Deway min a Alqatyon. Deway mi deway Zazayon a. Nomeye verên Alqatyon a. Deway ma hîrsê kîyey, emnon pirî, zimiston nemey. Ungura çavgay ma zaf a. Inkay nomeya Karasalqim a. Lîr ma tirkî qal kên, extêr ma zazakî. Lîron xi bonder bikir, vîr mekir zazakî. Dormaley deway mi d kow estî, kowon ma ser id şele estî. Ma pey bergîrona şin ezmo, pey ezmona veşnên sobo. Ma zimiston şele veşnên, kên xu vîra firn id non veşnên. Wertey kowon ra la verena, aşmon vasar id har bena. Ma bostonon xu d zerzabat romenî, nirişên çewîr, xur wenî. Deştay dewa ma d en zaf xelew, yê ra dim cew û pincar û kuncîw. Extêr ma pay kên şalwar û yeleg, cinî ma pay kên fîston û beleg. Ma îta ra şin, ma misafirî, ma şor çaz nidekun xu vîrî.